Assalamualaikum cangcingnya babe. Ajak gua dong syuting. Tapi jangan lupa lu tonton dulu video-video LKB Channel. Lu pengen maju, gua juga pengen maju nih. Ayo kapan? Tapi jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Kalau kagak, gua gampar, gua kecup. Tuyul apa kali aja ya? Kok jadi bingung? Tuyul beneran apa bukan sini ya? Apa kan si Adi? Kok jadi bingung kalau begini nih? Ih, serem banget tapinya dah. Emak. Ini ponakan Adi, Mak. Yang dari kampung itu. Ah, perasaan gua bukan dia, Di. Serius, Mak? Emang kayak gimana kemarin? Yang kemarin, Mak, ada kecil, hitam, mereka botak. Ini, Mak, bener. Ponakan saya yang dari kampung, Mak. Oh, gantengnya begini, Mak. Yaudah deh, Mak. Mau ke warung dulu ya, Mak, ya? Oh iya, silakan. Wah, kalau yang kemarin mah kecil, hitam. Ah, bukan dia. Gua gak percaya kalau dia mah lain nih. Ngapain lu malam di situ? Ayo pulang. Malam-malam di sini. Udah malam juga. Malam di situ lu. Adi, nih ponakan lu nih. Udah malam masih main aja, bukan dibawa pulang. Mak, pegang siapa, Mak? Si Adi malah lari, gue bilang ponakannya suruh bawa pulang. Emang siapa sih? Sepi amat ya. Mungkin karena kagak ada anak-anak ini ya. Aduh, serem banget lagi jadinya nih. Gara-gara aku mau pada tuyul-tuyul mulu. Aduh, bingung gue nih. Sono kesini pada ngomongin masalah tuyul mulu, tuyul lagi, tuyul lagi. Oh, kalau enggak gini kali ya. Gue nih harus nyari dukun ini supaya bisa ngusir-ngusir tuh tuyul. Kalau begini kagak aman nih, nggak aman naruh duit. Gue juga takut. Ya percaya nggak percaya sih adanya tuyul gue. Tapi kadang-kadang gue juga suka takut, suka merinding gitu. Aduh. Coba gue tanya si Elan loh, sama si Toing kali tahu nih. Ada dukun yang sakti nih buat ngusir si tuyul nih. Ini. Banyak ada anak-anak nggak di sini ya? Ngomong-ngomong sini lo. Ya kan, Mak? Sini lo, ngomong-ngomong sebentar lo. Masih? Hah? Ya pokoknya sini dulu dah. Nah, ini udah. Nah, lu sini nih. Kagak, gua ada perlu sama lu nih. Bener lu lewat berdua. Kenapa tuh? Nah, sekarang ini kan gua lagi resah banget nih. Iya. Yang katanya kampung kita ini ada tuyul, Bang. Tuyul. Tuyul. Iya, Bang, lu belum tahu. Ya, Perasaan mah itu mah. Zaman sekarang masih ada tuyul. Iya, Nah, Mak. kagak ada, Mak. Ah, lu mah kalau sama orang tua kagak percaya. Tuyul, makanya gue lagi mau minta tolong sama lu nih. Mau ngapain? Kira-kira di mana ya ada dukun nih yang sakti nih, yang bisa ngusir tuyul, setan, dedemit, tetek bengek dah pokoknya dah segala macam tuh tuyul dah. Oh, kita kenalin aja kan. Yang dulu kita ke Cianjur. Ada lu? Yang ngobatin ibu-ibu yang di atas itu ya? Iya. Nah boleh deh, Bang. Itu namanya Mbak Bocor. Mbak Bocor. Iya. Gue baru denger dukun Mbak Bocor. Ya, ilmunya tinggi. Jangan sangka, Mak. Namanya Mbak Bocor. Ini yang gue cari nih. Mudah-mudahan sih bisa dah ya. Iya, mudah-mudahan aja bisa. Lu sama nganterin gue nggak? Ya, saya panggilin aja dah, saya suruh Terus sini. saya langsung suruh sini aja orangnya. Bener ya, Bang? Iya. Yaudah, Bang, dah. Pokoknya biar bagaimana, tolong lu cariin. Kagak ada lu cari apa ketemu tuh si dukun bocor, Bang. Resah banget gua, Bang. Gua juga bingung menaruh duit gua, Bang, ya kan? Iya. Serba salah gua. Tapi sih keselnya nggak punya duit, Mbak. Ya itu mah gampang dah, lu jalanin dulu, berhasil baru lu mang ah. Ongkosnya nggak ada. Iya, ongkosnya belum ada. Jauh ke Cianjur. Tunggu dulu, gua ngambil dulu. Ya udah. Kebiasaan lu urusannya lu. Iya. Kudu itu. Lumayan buat beli rokok-rokok mah. Iya. Zaman sekarang masih aja ada tuyul. Makanya. Segini ramenya kampung. Bilang rapat. Nih, lu 50. Lu 50 tuh potong kos. Ah, Iya kan? saya dapat ya. Ya, saya Jangan sampai kasih kagak ini. lu. Iya. Gua dari tadi gua lagi bingung dari kemarin gua bingung bikin si tuyul, mau tuyul lu urusan ini. Saya bawain. Meledek banget tadi Rokoknya. tuyulnya. Ya, Mak. Hati-hati lu ya. Assalamualaikum. Salam. Kalau bisa jalan cepet ada apa sini? Mak, Mak. Udah deh, depan panggilin Maya nih. Ini tolong gue ketok dulu nih. Mak. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mak. Mak. Ini. Assalamualaikum. Udah peringatan itu. Mak. Lu Lan, Iya, Mak. ada apa? Ini. Ini yang namanya Mbak Bocor. Silakan, Mbak. Ayo. Pegangin hati-hati. Sambil tongkat aja tuh, Mbak. Kadang mikir mau tongkat repot. Ini. Udah. Ada apa ini? Mau aja, Mak. Kayaknya sini banyak tuyul. Sekarang ini kan di kampung saya ini kan lagi resah. Termasuk saya sendiri resah nih. Bahkan saya sakit pusing mikirin itu tuyul, Mbak. Saya mau minta tolong sama Mbak. Tolong usirin tuyul-tuyul yang ada di sini, Mbak. Tuyul itu serem, Mbak. Mbak bisa? Masih dulu kecil. Oh gitu. Mbak mah pakai mbak yang tukang nangkep tuyul. Ya pokoknya mau tuyul ke, mau setan ke, mau didemit, pokoknya tuyul sedemit dah, Mbak. Tolong diusir ya, Mbak ya. Itu urusan Mbak, semua Iya. urusan Mbak. Tapi emang ada, Mbak ya di sini, Mbak ya, tuyul. Wah ada. Oh, ada. Kalau lihat di sini ada tuyul. Ya udah deh, Mbak, tolongin, Mbak. Bisa Mbak ambil. Jadi saya di dalam dulu nih, Mbak Mbak. dalam semua semuanya, biar urusan Mbak semua. Mbak biar bisa nih. Mau kecil Mbak tuyul itu Mbak sudah biasa itu. Oh, iya, Itu Mbak. kerjaan Mbak. Saya masuk ya, Mbak. Iya, semua itu urusan Mbak itu. Bah, itu dia tuh. Bikin gua liur. Wah, ngelikin lagi gua lagi. Si kabur lagi. Tuyul, udah diadik sama tuyul. Ah, udah pernah dah. Sudah kok asap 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 pokoknya. Nah, ini ada tuyulnya nih. Bu, bu, bu. Iya, Mbak. Wah, ada tuyul. Ada tuyul. Nggak tangkap betulnya, Bu. Selesai, Bu. Jago, jago. Waktu itu malam nih, Bu, saya mau pulang nih, Bu. Oh gitu, Pak. Iya. Cepetan, Bu, toko saya, Bu. Itu saya bawa aja nih. Makasih ya, Mbak. Makasih ya. Ya, Bu. Bu. Ini masih jalan nih. Alhamdulillah udah ketangkep tuh tuyul. Alhamdulillah sekarang udah aman. Lah, ada lagi tuh. Eh, lu ngapain sini? Gue dapet uang nih banyak di atas. Ayo ikut gue aja.